Cimitero e catacomba Ecco il duo che vi sfonda Stai attento ragazzino Te se mangiamo come un panino Te se bevemo come un cronino E ce se imbiaghiamo come il vino Guarda il batteri come fa Cazzo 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 Bimbo pannolino in difficoltà Bimbo pannolino Tranquilla Tranquilla vat Bimbo pannolino Bimbo pannolino Cazzo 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 Mi so che apprezzava Fa male eh Buono il piombo Buono il piombo eh ragazzi Buono il piombo eh ragazzi Levate Kragen Cazzo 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 caz uno più è andato guardate una mano i mortaggi vostri ho messo una strada dietro ma come fanno? citti coprite mongoliii adarish rap adarish guarda Krio che Krio parla di f*** Krio manca io si alza più che poverino no ma si alza si alza si alza ci mette un po' però si alza ma come si alza con click però ho sempre detto ci mette un po' alzarsi ma quando si alza non viene più giù ma che c***o a me capite? gli spara tutto quanto ho detto che facciamo i cattivi oggi oh stanno a venire qua aprite aprite ma Krio ma sei in down sei a bigattino ma che problemi hai? oh e mi sono spostato è proprio un deficiente ma che vuoi da me? mo ti ammazzo io brutto ritardato per c***o ti ho pure detto che stavano a venire c***o eh infatti me l'ho schivato ma che c***o ha schivato che gli sei saltato in bocca mo fatevi ammazzo a tutti vado a destino ahahah sfondalo oh manco scoppia oh hai visto come sono saltato sul camion? figata oh oh sta a venire pure l'amico suo col quad ma fatevi noca dove sta? è sopra è qua sopra ti apriete le 9 sta andando via ma chi c***o ti ha detto le saliette? potete sparare un testo? oh ma avete proprio rotto il c***o ora avete proprio rotto il c***o andiamo no no stai facendo il giro di sotto eh non c'è altro non c'è altro c***o non c***o non c***o non c***o c***o ma che c***o sei a fare? si però non si riesce a giocare tranquilli con cimitero non c'è tranquillità per vincere le partite eh ho capito c***o c***o psicanalisi tutto si ma bisogna stare tranquilli però la tranquillità non è cattiva consigliera incazzatura e c***o dritto che uff andavo questo pezzo del m***o ho mangiato io il meditore ho detto tutto quanto ho fatto chi dove è stato il primo? a me no mi è tutto quali non solo ti dico che è stata roba ahahahahah scuola quale torretta? torretta 191 ho fatto ho fatto intento dietro c'è lo zombie dietro ho entrato porca m***a cracker ma che c***o stai a fa? ma c***o stai a fa? ma c***o è stato il mio cracker non è entrato ti sparava dalla finestra di sopra di sopra ti sparava guarda i re snob due re snob è un coso tutti noccati insomma l'ho fatti con la scimmia poi guarda basta che ne ammazzavi uno porca il cloro aspetta aspetta fai via la sfida vai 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 questo arriva oh regà boni questi mi li faccio mi li faccio vai vieni vieni ce n'è uno dentro la qua fuori ok ok che zitti in casa levatevi allora dove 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 l'ho deciso l'ho deciso dietro la casa dietro la casa nooo l'ho deciso ma era già morto era ammazzatelo ma deve fare un snack mi ha scordato che vuoi mi ha scordato ma ci aveva io l'ho ammazzo parole era già morto e mi ha scordato ci aveva 10 di vita ma ci è stata scordata ma ci è stata scordata eh vabbò tu tu non hai parole scornacchiata che merda se lo ammazzi prendi la causa eh citto perché lo suono guarda la roba che c'aveva guarda no eh raga ma non ce la fa prende mo no me ne raga un cazzo c'è uno c'è uno c'è uno c'è uno c'è uno fermo fermo l'ultimo a destra ecco qui è down ora lo faccio si si sotto al ponte è fatto è fatto è fatto uno è andato citto citti citto lo sto a fare vaffanculo ho fatto dove sta dove sta non lo so è buono mi devo curare è innocato quello dietro l'arbero eccolo è ferito uno è morto annecato è baffanculo ciuccia perché cazzo frojjj FRAGIO! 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 Ma giuscia per cazzo della zirlanzi all'otto! Sta là dentro! FRAGIO! FRAGIO! Alloria! Quanti cazzo siete? FRAGIO! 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 Bye bye! FRAGIO! Quando cazzo stava? Stava sotto! FRAGIO! FRAGIO! Zitto! Zitto! Gente sopra! Che cazzo! Sivistra! Non siеты! Spira! Ma non si entra ! Siuma pure cazzo scatenzi oggettire Non ci credo! Non ci poto credere! Situarla Schrauut!! Non ci posso credere! Non ci posso credere! UGGINE LASCIATI! UGGINE! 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 Stafoto Che cazzo devi fare per piaretta? Che devi fare? Qual è la missione? Ma fa un tetto! Devi fare heal! Non mi ha capito perché stavo a leggere il cellulare? Si! Non ho capito! Non hai capito perché stava a leggere il cellulare! Sto contagiando! Sto pure attuando il mio cazzo Perchè a me non ha giocato i down Non la posso fa poi Mi incazzo Ieri sono andato in 4 Sono rimasto da solo dall'inizio della partita Fino alla fine Faccio la kill Arrivo terzo sono arrivato Terzo porco 2 Con i team da 4 Con i down Che si droppano a cazzo Questo non mi moriva Porco 2 Che cazzo vuono questo Stai con me Concentrate se fa Oh accetta C'è fa Sei una piaga Tutti i nomi della necropolis Sono riversati su di te Un bigattino Una piaga Un aborto Sei una merda Cazzo C'è fa rotto il cazzo Di fare come gli pare Quando gli scatta L'avena gli si attappa E va a fare le cose Lui il down A prendere le casse Le stronzate Sto fa sfida Lui va In mezzo alla mappa Nel Ma che mezzo la mappa Era davanti a noi Allora La safe si è chiusa Da nuctowl Mi metti troglodita Che non hai neanche sentito Che ne avevi due sotto Troglodita Sono fatti due Ci ho fatto otto kill Porco 2 Chiamato troglodita Un complimento Porco 2 Io ho fatto un pezzo a due Questo si stava a cagamano Di un giro Di un giro Di un capito Un cazzo Un capisce Esiluazione Ti hai capito Sai che è successo La racconta Il cimitero Col cecchino Sdraiato Davanti a una roccia In una collina E due tipi Passano in parte E neanche li vedono Cioè neanche li sanno Ma che cosa Stai zitto Ma hai visto che cosa Ho fatto I miei movimenti Ritardato Ma qua Movimenti Ma le va di dar Cazzo Porco 2 I movimenti Tartico strategici Che sono Porco 2 Cioè va Tu saresti rimasto Al lato opposto E vabbè Stai zitto Palla di là Va a fare un provino A grande fratello Dica a me Mi faccio più Dica Guarda il grande fratello Fai soldi Il grande fratello Porto 2 E me cacciavano Dopo una Tre giorni Allora Cefa Lo trovi per favore Una volta Una volta Mi fai contento Una volta Devi dire cimitero Guarda Una volta Cimitero L'ho trovata Per te Guarda cimitero L'ho trovata Cimitero Per te Stai vero? Sì Allora esco Scampo da giro Mori Mori Mi raccomando Rifai come te pare Ma lei va Non è tanto Ma manco te lo dico più un cazzo Adesso Ormai Ma vai a fare l'altra casa Che cazzo ti fai qua? Ho fatto il medikit Porto dio Dammi il medikit Mettici il medikit Dai Su prima la sfida E' stato il medikit Dai oh Ma lo sai che lo faccio No Oh Vabbè Tiè tiè Bella Spara La moto è spara E' qua Coglione Ho sparato? Sì Un mongoloide Oh Oh Io ho fatto A pianta La casetta Oh Portami subito A quel pigno Non sto scherzacoglione De merda Ritardato Ciccione Infamme Arrivo Cromosoma Te devo chiamarti Dai dai Ti la fai A portarmi lì Una volta Spero che ti ammazzino Passa tutta a sinistra In alto Guarda che da Vabbè Questa è sprucchito Dai Va bene Dai Andiamo a morire da villè Non ti prendono Coglione Di merda C'è Anzi Io faccio pure la kill Mentre corro Guarda qua Guarda qua Guarda qua Coglione di merda Guarda Sta manca la mappa Quello Sto ciccione Infamme Sì È la vera mappa Guarda che c'abbiamo davanti Uno Sto gargaro Sono fame Guarda qua Sta passato Tutto Niente Ditto Coglione Sto imparato Una cosa nuova Parco due Ma vai a rubare Sto diciamo Sto imparato Un cazzo Sapevi manco Che esisteva Sto posto Dama Ma Va a dormì Stupido Ehi Ehi Guarda Guarda Vabbè Fa un stupido Fa un stupido Un po' ti sparo un testa No a queste Non a queste Questo è ritardato A tutti Lancio di rifornimenti In avvicinamento Questo è veramente ritardato Il grasso Gli ha attaccato il cervello Adesso guarda cosa faccio Faccio scoppiare il quad E tu in piedi C'è gente Guarda questa è stupida Guarda qui Mi ha droppato dai team Volevo far scoppiare il coso Oh Bravo Ma dai Che strano Io ho anche detto C'era gente Al ciccione Vero ciccione E basta Guardate la sfida Coglione vai Hai rotto il cazzo Sta merda Hai rotto il cazzo Porco dio Hai rotto il cazzo Porco dio Dio anche adesso C'è gente Il ciccione si è droppato Mi ha lasciato Con il quad Parla te Coglione Muori porco dio Muori Muori Mi ha droppato In una casa Con due persone Scelte di merda Porco dio Mi ha droppato In una casa Ho due persone Ho registrato Mi dico Guarda C'è gente Cento metri prima Lui si ferma Il down Muuuhuhuhuhuhuh Ahahahah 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 Ahahahah